Ayam ambek centong nasi. Centong nasi. Udah cepetan. Sekarang lu balikin gini, balik. Ntar kalau dia bangun gimana? Kagak, dia kagak bangun. Udah balikin. Balikin. Hati-hati, hati-hati. Nah, ini dia orang yang jahat nih. Apaan sih orangnya yang nyuruh juga? Buktinya lu ada di sini, ayo. Lagi ngorok sih, berisik tau gak sih? Emang usil lu orangnya? Marah aja sana. Lu perawan kagak laku lu. Enak aja orang banyak yang naksir kok. Ayah yang suruh, kalau kagak begini lu kagak bangun, jadi gua pakai centong. Gua nggak terima, pokoknya gua sedang enaknya ngimpi. Pokoknya gua bilangin bapak lu. Ih, orangnya yang nyuruh juga. Yang nyuruh, yang nyuruh. Udah, masuk aja dah. Lagi bawel banget. Heran, bener. Ngomel lagi. Gue juga tahu, balai ini bukan balai gue yang beli, boleh bapak lu. Borong tidur di sini aja kagak boleh. Biarin gue tidur di sini nggak ngapa-ngapa. Gue nggak bisa punya akal, nggak bisa tidur di balai.